poesía y el lugar, un lugar virtual, Tinder. Poesía, Tinder, 4x4, 4 entradas cada uno. Querido Harold, ponme a sonar esa pizza. Me quiere hablar de red, me quiere hablar de internet. Todo bien que yo vengo perplejo, directo pa' usted. Él quería comprar una caja por Deep Web, pero solo le llegó un producto falso de eBay. Les digo cosas bonitas, yo no soy ordinario, para que digan que soy un tipo extraordinario. En el Tinder de mi barrio yo soy Neruda, porque les escribo inclusive todos un poemario. Un poemario, broda, rapeando en las prosas, pero yo soy escritor, como lo fue Mario Mendoza. Hablando sobre esas rimas y sobre esas cosas, demuestras que en Tinder solamente vendes cosas horrorosas. No vendo cosas horrorosas, de eso no eres capaz. Para hablar por Tinder, créeme que yo soy el más audaz. Yo también soy Pablo Mendoza, pero soy incapaz. Tanto así que me metí con un satanás. Pablo Mendoza, sobre la prosa, viste broda que solito tú dijiste que las esposas. Lo que pasa es que rapeando no es esgozas. Te recuerdo que en Chernobyl no siempre brillan las brosas. Siempre brillan las brosas, pero eso no lo halaga. Con tus palabras creo que a nadie amagas. En Tinder fui capaz de escribir una rayuela y creo que me levanté como a 15 magas. A 15 magas, broda, lo que me dice y ya finge. Lastimosamente este raperito se extingue. Él se cree confiado porque compra Tinder, pero Mario Cardi me enseñó que la vida existe. La vida no existe, la tuya sí que es muy triste. Por eso las conquistas dizque contando chistes, pero los conquisto yo sí por Tinder, aunque ellas se critiquen como las putitas tristes. ¡Tiempo! Quiero escucharlos, dije tiempo. Eso es. Ahora sí vamos a conocer quién pasa a la siguiente ronda. A la cuenta de 3, 2, 1. Se la lleva el señor.